Akehai J I Kathar aphan ka-control ke BJP. Ingtangpik pusi chipulo he. Ingtangpik, APHLC ke ingtangpik pulo seta latum alliance. Alliance pulote kopilo nanglitum matha ke. Alliance election hai nang hela. Election kehai akam abang itum klempon nang hela. Haidet pen aphi si ajat ta pichun. Isivelo latum. Lasi Congress BJP ta isivelo. Lasi BJP nangchepha le pak mati. Achoi si charla, amonit ke chelarle lang ke. Kardom, KAT News pen neli Abraham Tisso, non, ilitum angno do, alangli ke, madu ta kalilo, HSDF, meiphu, alangli Sir Rajen Timung amat lo. Lasi non isi apor mesen, son ilitum pen NC, alangli pen, kachingki chethanji aphansi non apor ko enthulo lapusi, non alangli pen nangkechingki thunang. Sir, nangliphan kardom nangpilo. Kardom. Apor keme nangli nelitum apor nangchipi pen apor non nelitum chingki chethanponji aphan. Lapusi non, nanglilong pen, nelitum, nangkahumri pen, kachingki kangtung abang ke lalo. Nangli kecheng ako, nangliphan ke hala APHLC alongsi, nangketheklong. Hadak nangli, active member lapen ke kam klempik abangsi nelitum hadak nangtheklong lapen ke la-anchot kali, Karbi Anglong ras tame nangliphan ke jasemet pet ke APHLC along nangka-recognize lo. Tame non aphi thu abang ke nangli ako, song kaprek alongsi nangli amatsi ameiphu ako dothukoklo. Lasi labangso aphuthak la song la nangli song amahang kepathek lapen ke song akemang alamthe nangli pen kelongji aphan de, laso pen seng patu pasi nangli labangso alam thanpon ik tha. Aphrangsi, nanglitum a-channel aphan akero pi parpiklo. Neli bohalong nanglitum nangkahumri thek apot. Lasi lalo aholo, kedamtang arni apor an abang ke neli APHLC along si do. APHLC amahang thekthe ako ke neli, mane ASDC, political party pulote ASDC along si do neli, acha, acha. Regional political party along. Pen haladak pensi neli aphi mathathulo ASDC atum ke mane, chekak thu-et lason dolo, theklonglo. Ta ilitum Karbi Anglong arat do-an atum ta chinilo. So pensi neli 2017 aningkan ahut neli independent pen thorlo. Lapen, laso pen det pen aphi abang ke regional political party, mane, isi mesenji bon pusi nelitum ta mathasi APHLC along nelitum ana dolo. 2019 aningkan pen. Pen hadak neli treasurer pusi neliphan nangpeklo, pen neli klemdamponlo, pen ako kedamtang 2023, alom ke mane MAC elections tame neli chepatedunlo, APHLC pen tame. Lasi APHLC pen ako non neli dak la HSDF along methang party amahang pathek nangkok, regional political party amahang pathek nangkok ke. Dak ke lalo je APHLC along ajahak, pudamlo pulote itum kachesorsar ason nangnak lele po. Mane ajahak, mane kachetonte dokok. Pen ajahak itum election kehaiji a-policy mokha avedet. Asonsi thekponlong. Amatsi anke lapuson lok pulote chokchelo. Itum election jongsi haihe pulote, J I sir ajat le ningje pusitame election hai nang hela. Ajat asai le pichunponji puta election kehai nang hela. Election hai nangji pulote election kehai policy itum klem nangji, electoral policy abang do nangji. Amatsi, haladak pen neliphan, mane nang expel det pen aphi neliphan, show cause notice ta avedetlo neliphan ke. Neli ko-an ke chepiduk, Karbi Anglong arat atum ta chini. Lapen ha kecheng pen neli dodunlo, klemdun pemelo. Setame angbong alom pine pine alam klanglo, seta kosonsi keklangrok. Lapen kopi koson komat masi kedam ma, kedo ma, lahai ephong an ke Central Committee chehang-et pen, chingvai rapsara nangtum bang ko-anlo kedam. Kopi alamthe si kechingki damlo. Kopi apotsi kechingki nangkoklo. Lahai alamthe jongsi, APHLC along amaiphu alangli apor nangpi puson neli ta chethak un thekji lang. Si show cause notice avepin masi neliphan direct expel pulo. Amatsi neli la Hill State Democratic Front labangso nelitum a-constitution lo la. Acha. Lalo. HSDF labangso amahang pathek nangkok atheke lalo. Je Karbi Anglong arat atum chinilo. Diphu rongsopi along kethek kere, keplang kephi atum an tame, officers atum, kadokave atum nanglangdun je laso oso ba laso arleng hai keklem kedam me ponsen. Apotsi itum alangli pen chingki chethan pen, kadokave alanglitum a-team atum pen chingki chethan pen, puthot Karbi Anglong along regional political party kepavangji aphan itum klemponpe pulote Karbi Anglong ke virdetpo. Non J.I. Kathar a-policy ke failure tanglo pu halatum abang kadokave chini. Lapen non BJP atum puno, Congress atum puno, apor kepipe kalilo, Congress ta ningkan 15, BJP ta non ningkan 15 kechokpo. Kevanji ahemprek asonte latum van-etpo. Kalima. Anke non Assam angbeng pen asonlo. Kosonlo la, nangli pen ta latum aphan ning kethe ave ma je non BJP atum aphan hemprek vanji pu abang nangli pen ta tovar kachechar ave ma latum aphan? Ethe alam ilitum Karbi Anglong arat atum kachini nangji lahelo. Jongsi hemprek BJP atum jongsi hemprek aning kehangvek pulote, ilitum India a-Prime Minister Narendra Modi dak Loringthepi along nang-ingnilun ahut ke MP ta ningjedun haihe, CM ta ningjedun haihe, MLA atum ta ningjedun haihe. Boro akhei atum along itum kecharlidun nangji do. Boro akhei atum. Jeneba non Hagrama Mohilary. Ilitum theklonglo bang Chief Minister ta hadak ingnilun. Prime Minister an bang hadak ingnilunlo. Halaso ahutsi bang Hagrama ke bang ningje akhai. Di. Hagrama ningje akhai. Puthak thak arlo asong lo hala ihut isi ke. Halatum ta. Di. Halaso ahut ilitum a-MP ke komatlo pulote akehai Horen Sing Bey. Di? Acha. Kalima kalang? Kalang, kalang. Lalo bodi? Kalang, kalang. MP ke bang ke ahut ke. Pulote alangli khei aphan, longri aphan, kadokave hemprek apharman aphan pusi chitim ingphat chepachek pen ekdom risim kangtang otan abang pulo. Kalima kalang? Kalang la. Haladak lamthe isi keningje seri aphan ke hala aphan ke arrest detji le. Non Hagrama aphan arrest lo mante. Acha, acha. Di. Acha. Lasi ladak pen chinilo je BJP atum ke lake Article 244A ke pichun un-elo, pichun chelo. Ako kapichun detji pulote la ningkan 15 nangne. Ako laso angbong pen Chief Minister mate itum Karbi Anglong aphan ingnek choilo. Je Karbi Anglong ke lake isi ekdom super state pu. Pini langdamlo nang kodak a-state alongsi India angkang along super state pu kedolo. Kalima. Lasi BJP lake ilitum theklonglo, lake alanglitum high command do. High command si latum aphan paningje longledet titi. Lasi hemprek, BJP ke hemprek vanji pu ke lake itum Karbi Anglong atum ke ning chethedam nangne. Lo, lapen ke non BJP atum aphan ning kethe ave pukoklo. Hala APHLC pen ta ideology ahormu isi hini chetonte pukoklo. Lapen election kehai aphan atovar avelang pu nangli ta paklangpon. Si la kadokave pangrumpet pen apotsi nangli abang ke ako HSDF amahang pathek nangkoklo. Lapulo ke di. Kalanglo. Ahoklo. Non ihut isi kadokave Karbi Anglong arat do-an. De, itum inglong akhei pu ta la jasemet itum Karbi atum an abang ke 60-70% ke APHLC along cherap chetodunlo neli kachini ateng ke. Acha, acha. Setame 60-70% a-Karbi do-an cheto rut anda mane haihedetlo. Pulote tribal unity longle pusitame pini Dimasa atum hajar hajar do. APHLC along kejoin unlo pu ta klangkle ave. Kuki akhei ta ave, Rengma ta ave, Garo ta ave. Laso apotsi kedamtang J.I. Kathar amethang ta chipulo je ilitum ningkan throksi nerkep chesong-etlo. Seta kopi apotsi la ilitum inglong akhei atum nangchingrumdunde ma, ilitum un-elo Timung asangho pu neli ingno ningje lake. Lasi mane un-edet athe ke lahelo, a-system chokchedet apot. Ningje ak ak ongchot kedamtang mene di ho. Jalo puson. Lasi kerem-i ke lalo. Non Hill State Democratic Front pen itum abang ke lahelo. Jasemet neli methang mata ha, mu penang chethanlo, ASDC ahut pensi neli do. Dak lom na neli si branch si kim kepangtanglo. Dak Cheksolangso hala Tiniali along ta nelitum si branch si kimlo. 92 aningkan. Lapen hala Sing Teron ahem, non alangli ke arnam arni plang-etlo. Alangli bari alongsi nangchepeklo, itum chingki chingvailo. Je branch ahem dak ingpu nangji pulo. Pu Polytechnic area aphan ke daksi itum ingpulo. Lapen lapu area aphan abang ke hala Sing Teron ahem si itum ingpulo halaso ahut. Anerlo ke nelitum branch ahem ingpulo. Ajo ke neliphan nang-attack phitlo. Lapuson do-olo lam hedi halaso ahut. Lasi halaso ahut pen neli ta anke isi regional ining kehang-i ke lalo, jasemet regional kali pulote ilitum akesung do Karbi Anglong ke. Non thekdam longlonang, ASDC aphan chethan aling seta, monit atum ajat le chethan seta de. Akemang ke hemprek lo ka ASDC atum ta, lasi amen amata Autonomous State Demand Committee pulo. Setame hemprek longle angko setame 30 department ke nangvanpidetlo halaso ahut. 30 department vandetlo, 30 department vandet pen aphi National Party atum abang dak anke nangchejok unlo ASDC along. National Party nangchejokdun chok pen aphi abang ke dak ASDC along pachitur phunji aphan kam klemlo. Lasi aphi ke chitur chitur phunlo, ASDC lapen CPIML chekak daklo. Laso pen det pen aphi ke Congress dak nangchejok unlo lang ke. Congress atum abang ako power vangthujuilo. Pulote hala ASDC ahut 30 department kevan apot ta implement long pememedetlo. Lahelo itum ining ke-oi meme alam abang ke. ASDC atum implement tekang longledetlo setame Congress atum ke ningkan 15 charilo mati. Di. Acha. Ningkan 15 charilo ke latum. Kalang, kalang. Oh, ante ningkan 15 latum charilo pute at least to lake vantang a-department ke itum implement peme nang putame. Si ajahak a-department thedung thedung ke lahai ke chiru-er ason itum thekpon longlo. Power avedetlo. Lapen hemprek amen latum NDT National Party atum ta. Kopi pulo pulote halaso 1986 a-movement ahut pen ma rat atum along ke isi aning arlo along ke hemprek pu aning arlo non ana dolang. Mentu si longpo pe. Lasi la election apor holo pulote latum a-manifesto along tame ilitum theklongji number 1 si piji Article 244A ke. Seta ilitum thekdam longle je ningkan 15 Congress kachari ahut ta akehai non itum, mane, ilitum along avelo tema ta Chief Minister barim Tarun Gogoi Karbi Anglong nangkavisit puta ave. Alangli Chief Minister dobom ahut. Ne. Anke non ilitum thekdam long halaso ahut akehai MP Biren Singh Engti. Ko-an ne batai ko-an ne MP man-etlo. Anta ladak penta, council along penta, assembly along penta, parliament along, hadak si ekdom kachedandun pu ave. Ba kehangdun pu ta ave. Lasi non Congress atum ta non laso apor ahut ke hemprek apharman ningje tahai ba ningjebomlo. Kapaningje toi komatlo pulote dak Karbi Anglong a-Congress atum. Je election nangletanglo apotsi itum kadokave la Karbi Anglong arat aphan nangli ahin pen ningjelo pulote rat ekdom Congress along nang support thu ong muchotpo pusi kamatha pen kapaningje toi. Hala abang kapaningje toi atum amen ke lake Gaurav Gogoi di, dak itum theklonglo Assam along kadokave a-president lo, Congress along. Lapen even ha Rahul Gandhi aphan ta laso alam paningje toilo. Dei lalo. Non anke langdamlonang, BJP lapen Congress atum tame, mane klangdaklo je hemprek aning hanghelo. Athema ihut isi Congress atum ningkan 15 charibom un ahut, ningkan 15 kechok pen amatsi halaso a-Congress a-team pen amatsi BJP nangchepharle pak mati. A-choice icharla, amonit kechelarle lang ke. Ante isi avelo latum. Lasi Congress BJP ta isi avelo. Lasi halaso amonit atum amatsi non BJP along do-etlo. Apot non BJP atum ta hemprek ke lake vanvelo. Laso angbong pen APHLC kopusi kevan thekpo. A-election ning ahai helang. Kehai kopulo. Laso 5,64,000 votes aphan ke nelitum kechingki kepukoklo. Ante la 5,64,000, le, 5,64,000 a-voters atum ke komat aphanlo kerapdun ke. Ta mane National Party aphan. National Party puta BJP aphan. Ta mane BJP pehai vernang pu ason nang na si neli kethek damlo. Acha, ante la non nangli amahang kap chopathek asong la HSDF mate Hills Democratic Front. Laso akim. Kephi kethek kere doctor, engineer atum an adudak. Arlo ke nangcheklang nudaklo alanglitum. Dei, ahokpet alam lo ke. Neliphan well wisher ta dopik. Je kedamtang ASDC ahut ason thakthak le, Rajen, itum klempon sena. Non amat ke itum election hai nang hela. Election kehai akam abang itum klempon nang hela. Haidet pen aphi si ajat ta pichun unji. Lasi itum number one akemang ke lalo hala ASDC ahut kephlutdut. Article 244A kelongledet. Halabangso si ASDC ahut akemang ason thotlo non itum ta. Mane Article 244A ke pichunvek nangpo. Karbi Anglong along. Nelitum number one akemang lahelo. Athema jong hele nangchethan setame hemprek jongsi longle pote development ke nang tovar adha kilometer nangbonai chot, kilometer isi nangselam chot pen le lale chok-i kali. Bonta ilitum Article 244A jongsi ilitum aphan nangpidetlo pulote ba itum longloklo pulote ilitum kachingthur main atovar ke hala helo. La Article 244A. Lalo kachingthur atovar binong abang ke dei. An mo he jong nangli ta pulo je ASDC alam ke lethot lethot te dile he. Nangli pen pinpur lethot lethot te la the nangli ta ASDC along si aphrang klem pulo. Te non koson lo, hala ASDC dei. Non ke regional political party ke kethom asonsi nangcheplangdetlo. Pini arni ke dei, non nangli along ta lata regional party lo ke mati HSDF ta. APHLC ta kalang penak lo. ASDC ta dothukok lang. Koson lo la party kethom mate la song thom dei. Latum chethak krai pen ajok. Atovar akemang ke isivet lo pule pusita henone le he. ASDC atum ta abinong ke hala muhet nangli pulo ke Autonomous State Demand Committee pusi amen ta la pusi ke-irlo pu mo nangli ta pulo mate dei. Hatum ta Article 244A mate Autonomous State aphansi akemang lo. APHLC ta lasonsi kipu penak lo ke dei. Non nanglitum nangli pen amahang chopathekvek asong ta lalo. Amatsi la kadokave asong pen lapu hang mane prekjam ason non ke atovar pensi election chedan dunpo. Hala national party atum ke Autonomous State aphan ke nangklem pipe pusi non hejong nangli ta jonglo mate dei. Latum isi non kachedan nangpo hang ke. Koson lo laso along chepatedunji atovar abang nangli pen than. Non isi alam lo ilitum chinidam nangji abang ke ASDC ahut isi rat atum ning kachethe dolo. Setame jitia alanglitum a leaders atum a national party dun-et pen aphi abang ke ASDC along ke rat atum ning kachethe ke avedetlo. Lake neli le kipu kali a data mate a result si klangroklo. Last time MP election ahut constituency 26 angbong pen latum votes kelong ke 12,000 bak dochotlo. Kedamtang MP election. Pulote lake itum halatum pen itum chepate un-elo lake. Lalo isi. Hini pen abang ke APHLC atum ke regional pu chipulo, seta latum national party dun thurup. Latum dun thurup dei. Dun thurup. Acha. Kedun thurup athe ke lahelo, latum ingtangpik pusi chipulo he. Ingtangpik, APHLC ke ingtangpik pulo, seta latum alliance. Alliance pulote kopilo nanglitum kamatha ke? Alliance pulote lake kangduk ong pusi ka alliance lo. Tamane itum a party det ke hai un-e. Dei. Itum a party APHLC pen ke hai un-elo pusi ada a Congress, a CPIML, a APHLC kadokave pu chelang-et pen laso BJP aphan perem na pusi athak ke keningje. Dei. Seta nangli ako ladak arlo alam munthi dam thutha. Latum non alliance ledetji. Dei. Komatlo kapa alliance ledetji ke BJP atum pa alliance ledetji ladak. Tamane akehai J I Kathar aphan ka control ke BJP. Laso alam abang ekdom klardak lake. Chini peme. Lasi non candidate tame alangli aning kehang pensi ekdom mane hedi ho, chepeklang dakdak detlo. Dak kachingvai sar chok pen ave neli lake chini peme lake. Ape laso khela ke lake neke ningkan throksi nerkep si neke kethek along tanglo kachini tanglo. Ase core group along na neke kachini tanglo. Core group along kopi pisi kachingvai kachethan ma lahai arlo alam dopik lang. Ne, lasi election nanglelo pote lason det ti. Tamane laso abang ke lasi haladak pen angsong pen alangli direction longpo. Amatsi ke ladak abang ke alangli methang amat chepangdak phonphon pu. Lasi latum neli karjulong ateng latum ta chebohong ubon arko. Lake bang alam lo, bang a party alam lo. Lasi non Regional puta non APHLC ke regional kalidetlo. Acha. Ne, dak, mane, Congress atum pensi jakong kosonlo ma alangtum jongsi iri bup pulote latum ke non akasiksak dokoklo. Acha. Anke la isi a-team lo de. Dak hini lo latum along ta. Tamane BJP pen pu pen a-direction ta do, Congress pen ako kachikidam thu ta do. Amatsi non last goi thoi abangke latum aphan pa-alliance longledetji. Non HSDF along abangke nelitum abangke lapulo je akhai tin vote kejok along ajakong kedo-an pen abangke nelitum ke ASDC ahut ason thakthak si chingki-etji pulo nelitum chethan chingki chethan-etlo. Laso ateng pensi Adivasi atum non hajar hajar atum nang join bomlo. Boro atum non het jong nang nelitum tobe het nelitum chepekenglo join nelitum prapjin pen Boro atum rong 29 arat atum non nang join unpo HSDF along. APHLC along lason do ma? Ave. Kopi pulo? Boro atum chinilo je laso party ke future do. HSDF ke. Lapen latum mili juli sorkar ami gothon korim pusi nelitum ta kadokave pachini ponlo Hagramar dore. Bang Hagramar a-policy kopilo de itum. Lasi mo pen neli kecheng ahut pulo Boro akhei atum along itum kecharli ning alam do. Ajat asai pen lam ningje akhei puno. Amethang akhei aphan lo. Seme kedeng otiking arni pen amatsi abangke hala department 16 nangpachon pu abang chipi nangkok ende state government atum. Di, ante lahai atum charlidun meme mema. Charlidun nangji. A-Hindi ta bang bhanga singa. Lasi nanglitum news along theklong ke di. Je Oxomiya sposto nohoi, lapen Hindi ta sposto kali seta Boro সম্প্ৰদায়ৰ Hagramar লগত শিকিবলগীয়া বহুত আছে puke pudam he. Kalang. Hala ke bang IAS ta kalilo. Doctor ta kalilo. De. Khei kachinghon pen apotsi kabor-i ponlo bang chun na chun bomlo. Pulote non nanglitum HSDF pen abangke madu a-political asong pen ta mane alliance borum abangke chibi belo. Lake nanglitum, la, nanglitum HSDF asong det pensi mane non kevangji election tame pathudunpo. Acha, non la nanglitum laso asong pen non kevangji election la MLA election ke pathudunvekpo ke hodi. Amat abangke along ko-an pensi kepathudunji laso abang koson lo than paklarji. Mo pen nangli nangkarju alam abang ani laso opeklarpo. Je nelitum National Party Hatao Karbi Anglong Bachao pu. Acha, acha, acha. Congress aphan neli ning dokde, BJP aphan neli ning dokde. Neli ke. Apotsi regional nangpo mothor po Karbi Anglong along, regional vek nangpo. Non ka-alliance ji alam si vangvelo ladak. Acha. Hill State Democratic Front ke. Me straight fight po. Lapen non MLA longpho adim ta nelitum place etji. Acha. Longpho adim ta nelitum pithur etji. Athema non tame ticket nangkehangdun atum do-o. Abang pen atum pulo Congress pen ticket kehang atum ta jongsi ticket longledet pote nangtum party along nang join unpo. Itum aphan ticket nangpipo nangpo. Lapen BJP atum ta lason thakthak lo, netum ticket ha chohangdunbom ta longle pulote ekdom mane aphrang pen ta netum ASDC seta upai ave jongsi netum BJP along ke join un chot apotsi netum ta regional avi kedo ti hu pu atum ta do. Non ticket nangpipo nangpo atum ta do. Acha, acha. Oh, lason do di. Lapen ako netum party angbong pen amat ta nelitum la sasap muchot atum an abangke dak kethurji atum aning hang do. Lasi nelitum komat abangphu bangphi pensi itum mane pethur pen laso a-national party aphan itum perem unpo. La lang peme pensi ticket ta piponpo. Pen lake longpho adim ke lake place vekpo lake 100% lo lake. Acha. Alo. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo an ke nangli phuri thailo, joi thailo, monit pen chingki thailo. Te laso angbong pen non kevangji MLA election ke nanglitum komat asong pensi mane chedai koi kedoji la? Non isi alam langdamlonang, ruling atum pen ke lake chedaipo, chedanvekpo. Athema chethan aling pusitame latum tangka poisa dolang. Lasi neli rat atum aphan pulo, la non BJP atum ke tangka dopik. Dei. Tangka dopik. Tangka dopik. Seta tangka pen monit aning nam un-e. Lake alanglitum ta non chechinibom he. Acha, acha. Jong hele chethan mass joining bi. Jong hele bi pu seta hedi ho. Bang nangchethan thupo. Inut amonit neliphan nangchethan he. Je sir, la non MLA election aphrang aphrang vangpo pu. Non batai hini mass joining dolang la dodunlang pu. La batai hini mass joining dodunlo pulote 1 lakh longpo pusi nangchethan. Koson lo la mass joining dunlote? Mane 1 lakh. Mane non an hedi ho. Alangli kelongtang he. 75,000 lo to ho. Mass joining kedun. Mass joining me batai athom mass joining lo pu. Acha, acha. Pulote 1 lakh pulote anke non mane non batai hini te 1 lakh longpo, lasi la 1 lakh an hini palong lang ta MLA ahut abangke HSDF along nangcherapdunji pu. Lasi jong hele BJP atum mane mass joining bi pu seta di monit aning ke nam un-e. Neliphan matha le he. APHLC atum ke lake Tuliram Ronghang si paklem ba lake Komane si kepaklem pusi matha le he. Seta ladak ke klardak alam lo, muthor pon ke national party amatsi nening dokdelo. Lasi ilitum mane chethan aling seta hai nangpo, regional party vang nangpo. Lahelo. Lasi non Congress atum ta lason thakthak lo, poisa dolang latum ta ningkan 15 ahut, mane kepanglim ba pine bi pachom pachom poisa hijikpo. Si ne pu abangke rat atum tangka ke cho-en unot. Hagrama ta lasonsi kepu ke. Je এইটো UPPL লগতে পইচা বেছি আছে, সেইটো সিহঁতৰ লগত লৈ ল pu, kha pu. Ta mo vote kejok apor ho ke nangol pu ke di. Lason thakthak si HSDF atum ta kipu kangtung abang helalo, non tangka dopik. National Party along. Cho-en non seta vote kejok ahut ke HSDF nangjong. Silent votes. Halaso vote amen ke. Haladak ke nangphu ta nangthek longle. Nanghem asor ta nangthek longle. Nangpunu ta nangthek longle. Nang party a-president ma ta nangthek longle. Silent vote nangjong. Dei. Non arjuthu longlo APHLC atum ta tangka do-o pu. Dei, lasonsi mane along along ke bai pu non APHLC atum ta. Non ke nangtum kadokave chevangthu enoi pu HSDF atum aphan ta ajak atum aphan ke bai pon do pu. APHLC along non ke tangka do-o lo vang-oi pu. Ante neli mathalo la tangka ke do-idet ke mo pen neli nangpu hadi. Komane pen neli si hadi non tangka do tahai lo. Hoitu president secretary along tangka pele tahai ne, pele le tahai ne, hoitu ta tangka do-i ave ta matro la akehai J I Kathar pen Bikram Hanse along anchotji. Atum konane pen chingki pen hoitu. Alangli Sar Rajen Timung pen itum la song amahang kapethek lapen ke alangli akemang alam kadokave itum non chini pon tanglo si amutpi alam abangke nangli ahin pen abang, mala nangli song pen abangke National Party ke nangne lo. Latum ke la Article 244A lapen ke la Autonomous State abangke lake nangklempi ingtungte pu alam lo hedi. Alam. Accha, accha, anke laso pen apotsi nangli abangke la HSDF amahang pathek lo. Pathek lo. An la kadokave nanglitum alangli along pen klardak alam long ponlo. An non kevangji MLA election pusitame alanglitum asong pen la kadokave Karbi Anglong along homosti pho do di, la pho along pen ta mane chepatedun thaipo pusi alangli along pen itum longlo. Lasi la kadokave non la HSDF asong akemang lapen ke amahang apathek nangkok lapen non kevangji keklem ponji alam an tame ilitum alangli along pen long pon tanglo. Lapusi la kadokave KAT channel nangkelang non rat atum aphan sitame puthot KAT channel ahin pen kardom pi pajirlo, kardom. Kardom.